Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Anggota DPRD Kabupaten Sidenreng yang sempat hadir bersama kita pada kesempatan kali ini. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan alena tomalebbita Bapak Camat Baranti, yang alhamdulillah beliau sudah menyampaikan petunjuk-petunjuk pada kita semua. Mudah-mudahan senantiasa diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan alena tomalebbita Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Baranti yang juga hadir bersama kita pada kesempatan kali ini, Bapak atau yang mewakili beliau, ini guru kita, ya, senantiasa juga diberi kesehatan untuk mengawal kita semua, untuk selalu menyampaikan pesan-pesan agama kepada umat, insya Allah. Bapak Lurah yang sempat hadir juga, tokoh agama, tokoh masyarakat, dan seluruh hadirin hadirat yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam kitab Madarijus Su'ud, narampe ritu adanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man azzama maulidi," siapa yang memuliakan hari kelahiran saya, "kuntu lahu syafi'an yaumal qiyamah." Saya nanti akan memberi syafaat kepadanya. Aga yaseng syafaat, Bapak Ibu? Yasengnge syafaat di ati, yakko engka tau sitongenna de nawedding salama tama suruga. Tapi karena ada syafaat, dia langsung bisa masuk dalam surga. Itu syafaat. Itu syafaat. Nah, salah satu lalenna ritu ko meloki lolongeng syafaat adalah dengan melaksanakan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangulutta Abu Bakar juga mengatakan begini, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqi fil jannah." Siapa yang mengeluarkan biaya 1 dirham, siaga iyaro 1 dirham? Kurang lebih 3.500 rupiah. De nagenna 5.000. Makkedai Pangulutta Abu Bakar, nigi-nigi mappassu ongkoso 1 dirham untuk bermaulid, kana rafiqi fil jannah, orang itu nanti bersama dengan saya di dalam surga. 3.500 rupiah. Kira-kira idi koe manisa, ko to melo mammaulu, genna moga ko 3.500 rupiah? Hah? Ibu? 3.500. De nagenna. Saya pernah tanya-tanya, siaga ellinna tello e sira? 50.000. Iya ko 3.500, siaga mi tello nakenna? Ini hadirin yang saya muliakan. Begitu hebatnya ketika kita melaksanakan peringatan Maulid, Bapak Ibu. Makanya itu setiap tahun kita selalu itu bermaulid. Bahkan di Brunei Darussalam itu bukan hanya satu kali, Pak, dalam satu tempat. Tapi 12 kali. Di Brunei Darussalam kebetulan ada dosen teman di sana tinggal. Di Brunei Darussalam itu, mappammula 1 Rabiul Awal sampai 12 Rabiul Awal, siang dan malam selalu bermaulid orang. Dan bukan hanya di masjid, Pak. Di rumah-rumah juga orang selalu bermaulid. Itu keterangan yang disampaikan oleh teman yang ada di sana. Aga toha wassele'na sining to malebbiki hadir, negara Brunei itu termasuk negara terkaya, negara makmur. Sama juga daerahnya Syekh Yusuf Al-Makassari di Cape Town. Di Cape Town itu onronna Syekh Yusuf Al-Makassari di sana. Dulu itu daerahnya gersang, tandus. Tapi selama engki koro Syekh Yusuf Al-Makassari dan selalu bermaulid, wekka siaga mammaulu koro tauwe, 6 bulan lamanya. 6 uleng makkoli-koli mammaulu tauwe. Dulunya gersang, dulunya kering, kemarau. Sisenna engka koro Syekh Yusuf Al-Makassari, we, menjadi daerah yang subur, daerah yang, ya, berpenghasilan. Jadi sebenarnya kalau sekarang ini musim kemarau, perlu sebenarnya diperbanyak itu melakukan maulid. Sebab iya makkokkoe hadirin saya muliakan, kita rasakan betul, tapi bukan hanya di Sidrap, tapi di berbagai wilayah di Indonesia itu terjadi memang kekeringan. Terutama di sesena paggalungnge. Alhamdulillah, di Sidrap ini kami sampaikan, Pak Camat, ada sudah berapa tempat orang sudah melaksanakan sholat istisqa. Termasuk saya sudah tiga kali menghadiri. Ya, di Tellu Limpoe, di ini, di Kulo, termasuk juga di Dua Pitue kemarin. Ya, itu. Itu sholat istisqa. Seharusnya itu, hadirin saya muliakan, kita lakukan itu. Aja to monro bawa maddareke, magani ko makko nasengnge sala yasewe. Tapi de'ga usah. Harusnya itu kita sholat istisqa. Mappuasaki jolo tellungesso sampai hari keempat. Hari keempat kita melaksanakan sholat istisqa secara berjamaah okko lapangengnge, de' nakko masijie. Malah seandainya ada sawah, okko kiro galungnge lo massempajang. Kemudian dengan menggunakan pakaian yang lusuh, iyaro pakaian manuero, malusairo, pakai paggalung. Yako seandainya wedding iyaro pakai macellae sisa cappa'na ro, ifaki maddare. Itu yang kita pakai. Jadi, yako loki massempajang istisqa, de' naweddikki maggaya. Itiwi ritu anak-anak dennie, ko engka anak-anak denni sampai orang tua renta itu dibawa. Saba' iyaro malomo mate tarima paddoangenna. Bahkan itiwi olokolo'ta, itiwi manu'ta, itiwi iti'ta, bembe, sapi. Kenapa semua itu dihadirkan? Saba' iya maneng ro nassabari paturungi bosinna Puang Allah Ta'ala iya. Sampai makkeda tu Puangnge, "Walaulal bahaim," seandainya tania nassabari olokolo'na taunna lino, "lam yumtaru," de' nipaturungi bosi. Kenapa? Karena mungkin begitu banyak pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan oleh manusia saat sekarang ini, hadirin hadirat. Ya. Jadi itu harus kita lakukan. Ya. Iyaro gaukenna sempajang istisqae sama persis dengan pelaksanaan sholat hari raya. Hari raya ye. Pitu takabbere'na rakang mammulangnge, lima takabbere'na rakang maduae, dan setelah itu kita berkhutbah, dua khutbah. Sama persis dengan sholat Idul Adha atau Idul Fitri. Tinggal niatnya yang beda. Nah, iya tosi katobbana, tania takabbere kasera khutbah pertama, tapi istighfar. Diganti dengan istighfar. Takbirnya itu diganti dengan istighfar sembilan kali pada khutbah pertama, kemudian khutbah kedua, iyanaritu tujuh kali istighfar. Nah, itu hadirin yang saya muliakan, ya. Yakko purani ilaksanakan sempajang istisqa, depa nabosi, pakkoling kedua. Itu petunjuk ulama kita. Yakko purani wekkadua pakkoling, depa nabosi, lakukan lagi untuk ketiga kalinya. Insya Allah, mamase Puang Allah Ta'ala, bosini tu matu di munrinna iyaro. Jadi itu saya kira penting untuk kita lakukan, hadirin hadirat. Cuma disayangkan, saya perhatikan ini di tiga tempat yang kita pernah hadiri, makurang-kurang mupi paggalung hadere. Harusnya paggalungnge hadere. Apa sisale tu, iyako pemerintah mi hadere, guru mi hadere, anak sikola hadere koro massempajang istisqa, beda itu. Nasaba iyaro beda kasusnya. Kaya bangsana pejabat-pejabatta de naggalung, ya, guru-gurue de naggalung, jadi dia tidak terlalu, ya, fokus lah misalnya istilahnya, doanya misalnya. Tapi ko idi paggalungnge, hadirin saudara, hadir di situ, menangis di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ai, wedding jaji de'pa na selesai katobbana, pakkatobbae pole ni bosi. Ya. Kemudian kalau khutbah kedua, ya, khutbah kedua, ya, ko mabbagi dua ni katobba maduana ritu pakkatobbae, nabaleni alena pakkatobbae mangolo wattang. Kemudian nabale surubenna dan seluruh jamaah laki-laki nabale i bajunna. Ipake rigaungkanna tabbale, igiling, sala gilingengngi. Iye. De to makkunraie. Uranemmi. Iye. Sampai selesai ilaksanakan yero sempajang istisqa, ya, sampai selesai itu. Ampe tu biasa narekko engka tau tapparita mabbaju sala gilingeng, makkeda, "Millau tu bosi anumu? Millau tu bosi bajummu tu, eh? Sala gilingeng." Seperti itu yang kita lakukan, hadirin hadirat. Ya. Iya. Itu yang harus kita lakukan, ya. Minimal begini. Minimal setiap waktu sholat, kita kunut nazilah, nazilah. Setiap kita sholat, sholat subuh, sholat zuhur, asar, maghrib, isya, itu kita kunut, kunut nazilah namanya. Setiap pada rakaat terakhir, kita kunut. Tapi disampaikan kepada jamaah, setiap meloki massempajang disampaikan bahwa insya Allah sebentar kita kunut nazilah. Supaya engka, ye. Aja tilomi mallaporo ko Pak Lurah. Aga je Pak Lurah e, makkui kadangnge. Lono massempajang. Lono mabbere jama, ye. Tapi seandainya makanja bere jamaata, Bapak Ibu saya muliakan, secara menyeluruh, de to masessa. Allah pasti memberikan hasil yang maksimal. Karena di dalam Al-Quran dikatakan, "Falya'budu rabb hadzal bait." Taro lale tu nasompa puanna iye bolae, yaitu Ka'bae, iyarega okko masijie. Berarti selalu berjamaah yang kita harus lakukan. Aga melo narekki Puang Allah Ta'ala ko makanja bere jamaata? Allazi at'amahum min ju'. Allah akan itu memberikan kesejahteraan kepada kita semua. Ya. Nah, kemudian yang kedua adalah wa amanahum min khauf. Salewangengngi, manyameng pineddina dene metau, amangngi. Nah, itu kan janji Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti itu. Sininna to malebbi engka hadir. Jadi, magi to mammaulu, karena sesungguhnya kita ingin mendapatkan keberkahan yang besar dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lolongki barakka. Magi nengka barakka narekko mammauluki, Karena ketika kita bermaulid, itu hadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak ulama-ulama khawas yang melihat secara langsung hadirekenna Nabitta narekko mammaulu tauwe. Iyarega narekko mabbarasanji tauwe, apalagi ketika mahallul qiyam. Yakko tettonni tauwe tu massikkiri, nalani tala al-badru dan seterusnya, banyak ulama-ulama kita yang melihat secara langsung kehadiran Rasulullah di tempat itu. Itu nassabari ulama kita menyampaikan makkeda yakko tettongngi tauwe mahallul qiyam, illauki tellu persoalan. Ini teman-teman kita di NU pasti sudah memahami itu ya. Nomoro seddi rillau makkedaki, "Surona Puang Allah Ta'ala, saya rindu untuk bertemu denganmu." Muddani ka kasi melo sitarupai di surona Puang Allah Ta'ala. Karena Nabi hadir pada saat itu. Nabi melihat wajah-wajah kita. Narufani makkeda, "Ummakku ye, makko modelena pole manisa." Kan hadir Nabi, hadir, hadirat. Yang kedua kita mohon, "Ya Rasulullah, akuilah kami sebagai umatmu." Angakui laloki kasi mancaji ummatta, surona Puang Allah Ta'ala. Saba' yakko nangakuini Nabitta sebagai umatnya, itu menjadi jaminan keselamatan di akhirat nanti. Yang ketiga kita sampaikan kepada Rasulullah, "Berikanlah kepada kami syafaatmu itu." Nah, seperti yang kita sampaikan lebih awal tadi, ya. Jadi, itu nassabari nabbarakka. Yakko pura hadere Nabitta okko tasseddi onrong, mabelai abalae. Makanya itu Imam As-Suyuti, ini adalah ulama tafsir, hafizul Quran, menghafal ribuan hadis. Beliau mengatakan bahwa di mana ada tempat yang pernah dilaksanakan maulid di situ, makkeda iyatu onrongnge de nakenne ritu gangguan berupa tau salah, iyarega iyatu bolae de nanre matu api sampai seterusnya. Ya. De nanre api iyatu bolae ko pura onroi mammaulu. Magi pura hadir Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di tempat itu, ya. Itulah sesungguhnya magi narekko engka bolana tauwe baru, yakko engka bolata baru, biasa mammaulu tauwe, mabbarasanjiki. Magi to mabbarasanji? Karena kita mau menghadirkan Nabi di dalam rumah kita itu. Ya. Melo ifahadir Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala na Quran malebbi, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Tengngengki ritu Puang Allah Ta'ala nacalla mennang ro seddie kelompok rupa tau. "Wa anta fihim," ketika engkau Muhammad berada di tengah-tengah mereka. Itu jaminan, Pak, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan biasa yakko engka oto-ota baru, mabbarasanji tauwe ku yase'na otowe. Makkumutoro ga idi okko mai ye? Mabbarasanjiki ye. Bahkan menre koro yase'na ro, lalenna ro otoe ro, menre koro mabbarasanji pogau sarae. We, engka na makkomentar, "Tongko-tongkona Pui mallollo pogau sara." Nasemagi? Ih, manengka mattongko-tongko lokkoro mabbarasanji sicipi-cipi. Nangkaro bolana, punna oto maka kanja, maloppo maraja, mattingka-tingka, magi naseng koro lo mabbarasanji waseng. Kalau ada orang mengatakan seperti itu, orang ini tidak paham. Makkeda, iyaro punnana oto magi napenre ikkoro pogau sarae mabbarasanji, dia ingin hadirkan Rasulullah okko lalenna ro otona. Kan begitu. Sehingga salama-salama ritu ipake. Makanya itu tomatoatta biasa mappase-pase, "Aja lalo jolo umpake otomu nak, ko depa pura mabbarasanji." Kan begitu, Pak. Tapi gangkami iyaro napau tomatoatta. Wa engka na cedde pahanna iyaro biasa naanuni, natekke'ni, napatte'ni tomatoanna, aga yaseng, Bo, ha, de'ga yaseng makkuatu. Begitu. Padahal hadirin saya muliakan, seandainya nalanjutkan iyaro werekkadana tomatoanna, makkedana, "Aja jolo mufake otomu, aja jolo mufake motoromu, aja jolo mufake dompemmu." Sangadinna pura mupahadir Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kan begitu, Pak. Ya. Sininna to malebbi ke hadir, bahkan biasa narekko engka ana'ta jaji, to mabbarasanji. Jekko engka ana'ta jaji aja lalo de tabbarasanjiang. Terutama pada saat diakikah. Makanya saya selalu sampaikan, yakko makkakikaki, jangan bawa ke panti asuhan. Okko bolata taakikah supaya hadir Nabitta sabbingi wijatta ananatta. Tapi ko meloki tiwireng bembe pura nasu koro panti asuhan, silakan. Tapi aja nakoro yakikah. Jangan di sana. Purapi yakikah napa itiwireng lokkoro anre anak-anakki ko panti asuhan. Itu yang bagus. Magi nasaba yakko akikaki ko bolata, sesungguhnya kita sudah menghadirkan Rasulullah. Nasabbiwi anakta, nita tappana anakta, itu akan menjadi anak yang berkualitas di masa-masa yang akan datang. Ya. Itu yang kita harapkan sesungguhnya, hadirin hadirat. Sininna tu malebbi ke hadir. Kemudian Nabitta sallallahu alaihi wasallam lahir. Engka makkeda qubaila fajri yaumil isnain, ilalenna barasanjie, yolona cedde subue najaji Nabitta. Anggaplah malam Senin, ya. Tamani cedde essoe, cedde mani tama essoe, ya. Malam itu, wenni ajajingenna Nabitta masero lebbi naiya Lailatul Qadri. Lebih mulia malam kelahiran Rasulullah dibanding Lailatul Qadri. Ya, itu bisa dibaca di berbagai kitab itu. Banyak yang menyampaikan seperti itu. Ya. Jadi, wenni kaminang malebbi, yaitu wenni ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kenapa? Malam itu lahir Sayyidul Kainat. Pangulunna sininna pancajinna Puang Allah Ta'ala, ye. Magi to makkeda pangulunna sininna pancajinna Puang Allah Ta'ala? Nasaba makkedai Fuangnge, "Laula Muhammad ma khalaqtul khalqa." Seandainya tania nassabari Nabi Muhammad, degaga sewa-sewa upancaji. Berarti ero Nabitta punggawana sininna pancajinna Puang. Ketika Rasulullah menjelang kelahirannya, datang itu Asia dengan Maryam. Magi nangka iye Asia siba Maryam, ri wenni melo'na jaji Nabitta, loi newa siruntu Aminah, napakkuru sumange i Aminah, ternyata Bapak Ibu, iyaro matu Asia sibawa Maryam, Asia dan Maryam itu nanti menjadi istri Nabi Muhammad di dalam surga. Jadi Nabitta tu matu pubainei bainena Fir'auna siba Maryam. Nah, saba iyaro Maryam degaga lakkainna, tapi pernah melahirkan. Magi na wedding mimmana Maryam, padahal de nangka nallakkai, itu karena keberkahan doanya sesungguhnya. Kemudian keberkahan tempat dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kegi monro maddoang Maryam di mihrab. Mihrab itu ini, onronna tettong imangnge. Ini tempat keramat, tempat mustajab untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya itu tempat imam itu sesungguhnya De nawedding sembarang aje yappejjakeng okkoro onronna imangnge tettong, karena itu tempat suci sesungguhnya. Ko kiro millau doang. Makanya narekko engka tau, hadirin hadirat, maladde minasanna ri sesena Puang Allah Ta'ala, coba-cobai okko kiro tujunna biasa nonroi imangnge tettong mappassempajang, millau doang. Di situ mustajab. Ya. Aja na tollo ko kuburu e, aja tollo yawana pucempai millau. Okkoni. Coba bayangkan Bapak Ibu, sedangkan iyaro Maryam de nangka nallakkai, bisa melahirkan seorang anak. Apalagi ko engka mua lakkaitta. Jadi ko engka tau pura mallakkai mittani depa gaga anakna, coba-coba sige lekko. Coba-coba iya. Yakko purani koro millau doang, messuni pole masijie, tajeng bosi. Manengka bosi tajeng? Ternyata itu menurut ahli, salah satu tips untuk mendapatkan anak adalah selalulah kita main hujan-hujanan. Contoh, iyaro tomatoatta rata-rata tu mega anakna. Magi tuli mabbosi-bosi. Loi galunna mabbosi-bosi. Loi dare'na mabbosi-bosi. Ya. Idi makkokkoe de, tollau galungnge mangotoki. De nabbosi-bosi. Akkurawija. Loi dare'e mangotoki, de to mabbosi-bosi. Dulu nda, mabbosi-bosi jokka, mabbosi-bosi rewe. Mabbarutu anakna. Iya. Kamu pagakkoe melo mabbosi-bosi. Ya, ya ko tomatoana aja na kasi tilo mabbosi-bosi. Iya. Iya, accaurenni aleta waseng. Iya. Tapi ya, ko mega tu wija, insya Allah juga banyak rezeki kita itu ya. Apalagi ko mattuju-tuju maneng ri wijatta ya. Sininna to malebbi hadir. Jadi, laoki koro millau doa. Millau doa ki sesena Puang Allah Ta'ala. Nah, sining to malebbi ke, jadi Maryam dengan Asia itu, alena mati ifubaina ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam okko lalenna suruga matti. Makanya dia hadir pada saat itu melo jaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, tempona jaji Nabitta, ilalenna kitta Nihayatuz Zain, Nihayatuz Zain karangan anregutta Syekh Imam An-Nawawi Al-Bantani. Ini Syekh Imam An-Nawawi adalah orang Indonesia, orang Jawa, tapi dikenal dunia. Ya, dua itu terkenal Imam Nawawi. Ada Imam An-Nawawi yang mensyarah Sahih Muslim, kemudian ada Syekh Nawawi Al-Bantani, orang Indonesia tapi dikenal dunia, Pak. Di dalam kitab itu disebutkan bahwa ternyata iyaro Nabitta pada saat dilahirkan tidak melalui alat kelamin. De nakko katauanna indo'na lalo Nabitta tempona jaji ri lebo'na lino. Iya. Itu bedanya. Dan ternyata memang, hadirin yang saya muliakan, menurut Syekh Al-Allamah At-Tilamsani, semua rasul dan nabi memang tidak ada yang lahir melalui alat reproduksi. Ya, tidak ada yang lewat alat kelamin, tidak ada itu. Ya. Tega maneng pale lalo nabi sibawa suro termasuk Nabitta. Okko yawana, bagian yawana wettanna atau indo'na. Itu terbuka di situ, kemudian setelah anak lahir tertutup kembali. Makanya itu kenapa ada sesar? Saya curiga itu yang dicontoh. Dan hadirin saya muliakan, biasanya itu kalau ada anak lahir secara sesar, biasa anak itu ada kelebihan-kelebihannya. Kenapa? Karena de namaganggu iyaro urat-urat saraf di kepalanya, terutama karena diangkat begitu saja. De napada tu narekko engka anak jaji secara normal, itu kan igetteng, biasa igetteng ya. Defa nawedding massu iyaro anana, igettenni. Sehingga ada urat-urat di situ mungkin terganggu, jadi tidak terlalu maksimal itu pada saat di lahir itu. Ya. Makanya biasa tuh ko engka anak-anak sesar itu biasa agak ada kelebihan-kelebihannya, apakah cerdas atau bagaimana lah. Ya, itu. Itu ya. Magi de napalaloi Puang Allah Ta'ala ko katauangnge nabinna siba surona, itu adalah penghargaan. Itu adalah penghormatan. Pappakalebbi yarengnge ritu ko ri Puang Allah Ta'ala sininna nabie, terutama Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya itu Nabitta lahir dalam keadaan bersih, suci. Karena memang tidak lewat di situ. Iya, karena tidak lewat di situ, ya. Hadirin, hadirin rahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyanaro tempona najaji Nabitta, engkani nenena tella Abdul Muttalib. Nale eppona. Langsung natiwi tama ko masijie di Masjid Haram. Kenapa dibawa masuk di masjid pada saat beliau lahir? Ternyata engka rahasiana, ye. Engka hikmana, hadirin hadirat, yakko ipatama ananae, yakko bunga-bunga jaji, okko masijie. Aga hikmana sini tu malebbi ke hadir, anak itu nanti ketika dia besar akan selalu rindu dengan masjid. Sipuji masijie. Makanya itu ibu, oh ibu, yakko engka anakta jaji, kamu pagakkoe melo mi mana? Yakko engka anakta jaji ko rumah sakit atau ko puskesmas, ketika dokter atau perawat di sana sudah menyampaikan bahwa, "Tabe Bu, meloni tu weddinni messu baja." Manuni wita anutta e, kesehatatta, anakta pime, manu toni makanja'ni. Nah, pada saat kita kembali keluar dari rumah sakit atau puskesmas, sebelum lettuki ri bolata, patamai jolo okko Masjid Nurul Ihsan. Bawa masuk di sini, Pak. Pada Nabitta. Iya. Tabawa jolo tama ko masijie. Nappa tabici ritu anakta. Eh anak, inilah tempat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yena nae onro assalamakeng. Yena nae ko melo ko salama lino lettu akhirat. Atinulu kittama okko masiji. Sampaikan pada anakta. Makkedaki kapang nengkalinga moga ero anana'e narekko ibici'i. Anak itu dari panca indranya yang paling pertama berfungsi adalah pendengarannya itu. Makanya dalam Al-Quran itu, Pak, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna sam'a wal basar wal fuada." Parengkalinga jolo narampe Puang Allah Ta'ala nappa pakkita. Makanya anak itu masija marengkalinga, munripi nappa makkita. Tapi dia bisa mendengar. Makanya dianjurkan, yakko engka anak jaji, diazankan di telinga kanan dan diiqamah pada telinga kiri. Nah, itu nassabari ko jaji ananae, aja lalo nengka anana deri bangi narekko bunga jaji e. Sebelah kanan dan diqamat sebelah kiri. Kalau bisa, aja lalo tabbakkelekengngi ibang iyaro anakta ko tau laingnge. Karena hadirin saya muliakan, anak itu, siapa suara yang paling pertama dia dengar, itu maladde matu natau werekkadana ko maraja. Jadi jangan diwakilkan. Biasa nengka tau makkeda, "We, herang iya naseng mita anakku, selessureng naseng magai. Mate mani nenena na maling-maling." Naseng maga memang. Nah, senna itelusuri-telusuri, oh, tempona jaji, nenena memeng mi bangngi. Tegi lo bapakna, loi makkacobbu. Apa engka bici? Aja maddeppe. Loko makkacobbu, cai tu massu anakmu nasa ko engka ko kutu timmitai. Wah, loni makkacobbu, taniana lena bangngi. Harusnya itu, yakko meloni jaji anakta, tegi bapakna, standby ko, standby. Untuk mabbang, hadirin hadirat. Seperti itu ya. Makanya narekko engka anak-anak meloni jaji, iyaro bapakna harus latihan-latihan memeni mabbang. Okko masi nulisang iye. Ya, ala memeni bassubu. Kada tabe Pu Imang. Palabemuna kasi siminggu. Ucarteri jolo. Iye. Makkeda mana panna selesena semanu ita informasinna dottoro e, siminggu mani taksiranna na jaji anakku. Oh, iya, iya, iya. Ba. Subuh ya. Magi na subuh? Karena subuh itu termasuk bang kaminang istimewa. Banyak orang bisa azan di maghrib, di waktu isya, duhur, asar, tapi senna subuh, namu pabbangnge de to gaga. Terpaksa Pu Imam mabbang. Biasa lalo tu Pu Imam, alena mana ke situ? Alena mana? Alena mana? Pokokna pacikuru. Makanya itu imam harus dihormati, Bapak Ibu, dihargai. Tapi engka to biasa pakkampo, tapi de akapa ku Sidrap. Ya. We, nanennaki imanna. Lamba cedde Pu Imam nasoe dekko dodong. Masija-sija engka makkeda makkana imang ceppa, ceppana, depa to sadia engkani. Jadi idi tu imangnge maju kena, mundur kena. Sabaraki. Ye. Padahal imam itu adalah pengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaderana imang, iyatu imangnge natudangie kaderana nabie. Kursi Nabi itu yang ditempati oleh imam. Karena imam itu adalah, karena Rasul itu adalah imam. Jadi idi tu imangnge onronna ritu tudang Nabi, onroi tudang. Makanya kita itu harus menghormati imam. Iya. Ko tajempui Pu Imang, jemput dengan kendaraan yang bagus. Aja na motoro taksi. Tau jolo jemput Pu Imang, motoro taksi nambakeng. Nagande pada gabai. Nangka otona Alphard, engka otona makanja, magi na tania ro oto kanja ifake lo jemput Pu Imang. Ya. Hargai. Berarti kalau kita menghargai imam, berarti kita menghormati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Tapakalebbi imatta. Aja lalo taccapa-capa ko imangnge. Macai Nabitta tu. Wakkele'na iyatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayatona ri di imangnge pakanjaki toi aleta, posisitta. Apa engka to imang nallupai alena makkeda imang kapale. Maddomingi toi, maddoming toi. Makkatani manu bangko tauwe. Alena topa mariolo. Ai, berarti iya imangnge de mettona jo, cuy pakalebbi. Asaba alena pakatuna alena. Akko imakki, de tu nawedding massulara ponco, tapi massu pole bolata. Aja tappitang uttutta, pada-pada muitu dosana oranewe mappitang uttuna sibawa makkunrai mappitang uttuna, pada-pada ye. Karena lutut itu juga adalah bagian daripada aurat laki-laki. Aja na makkunraimi maladdei soroti. Tapi idi urane engka muto pelanggaratta, tuli appitang ritu uttuta. Itu berdosa juga sebenarnya. Apalagi mabbissa motoro wiring laleng massulara ceppa bawang. Ih, la haula wala quwata illa billah. Kurus semangat. Nengka tau. Namu tu urane ki madosa mutokki. Tania makkeda urane makkunraie. Ya. Ya, jadi itu penting kita perhatikan, sininna tu malebbi ke hadir, ya. Jadi itu imam, ya. Pakalebbi imatta. Ya. Pakalebbi ri imam, ya. Hargai imam. Posisikan imam itu sebagai posisi nabi. Ya. Berarti itu imamnya nabi-nabi biccu sitongenna, bayangan-bayangan nabi itu. Nah. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro ko jaji anakta paleppang jolo ko masijie, supaya sipuji masijie. Ya, supaya sipuji masijie. Nah. Kemudian tadi itu azan kaya. Yakko pura tabang, purani tabang sebelah kanan, takama sebelah kiri, rewe'ki pimeng, lisuki pimeng lokoro daccudi kananna, telinga kanannya. Aga si melo ipogau? Tabicikangi iyarega tabacangi, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri," sampai terakhir. Insya Allah, yakko pura bacang anatta okko dacculinna sebelah kanan, ulama kita mengatakan, de nappangadi iyatu matu anatta sampai meninggal dunia. Sampai meninggal dunia, Pak. Itu inna anzalnahu. Yakko meloki tambaiwi, alai lima tautta, napatataro ko serre'na anatta, kemudian tabaca inna anzalnahu sambil ditarik ke belakang, insya Allah juga de nabbiangi siri'na tomatoanna matu iyatu anana'e. Ya. Apalagi makkokkoe, Bapak Ibu, kondisi sekarang ini di era milenial itu sangat luar biasa. Ko dena makanja bateta jampangiwi anakta, wija-wijatta, labai kasi. Karena kita tidak selalu bersama dengan mereka. Paling kita bersama sampai SMA, sampai aliyah. Iyana makkuliahna, dena to sibawa tu, menreni Makassar, loni Jakarta, loni luar negeri makkuliah, kita tidak sama lagi dengan mereka. De narisseng makkeda aga napogau. Nasaya apa nakko tuli telpongi, mappidio call ka, mappece ka. Itu tidak menjamin. Namu mappidio call ki, "Nak, di mana ki ini?" Nasaya, "Ada ka, Nak, di rumahku, Mama e, rumah kosku e." "Sama siapa ki?" Nasa, "Sendiri ka." Padahal engka koro urane monro lewu sideppena. De narita. Pak, de tu gaga video call maccenne-cenne. Ya, belok iyaro video call de, iya tomiro natuju ero. Tapi narekko Puang Allah Ta'ala jagai wijatta, bersama siapa pun mereka, di mana pun dia berada, tidak akan tergoda itu. Nasaba magi Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Tabacangi makkoro wijatta ya. Ya. Kemudian sining to malebbi ke hadir, inna anzalnahu ini yakko baja nasangadie engka tau mate, ya. Yakko meloni itimbungi iyaro to matewe, arengngi tanah, alaki tanah, sikemmo. Tabacangengngi inna anzalnahu ekkapitu. Itu bisa dilihat di dalam kitab I'anatut Talibin, syarahna Fathul Mu'in. Alaki tanah, sikemmo. Tabacangi inna anzalnahu kapitu, nappa tapatama ko lalenna ro pabbukkuna to mate. Di situ dikatakan keterangannya bahwa de ricallai matu iyatu to mate lettu kame lino. Sampai hari kiamat itu. Makanya tu ko biasa engka tau no koro mappasuru, biasa tu millau tanah. Yakko malaki tanah makkoro, tabacangi iyaro ye. Minimal yakko de nasempa koro, yakko purani itimbu iyaro kuburu'na, malani tanah, ibaca kapitu, kemudian yallemmese ko diappijeke koro tanah tampunna itu. Iyaro to mate. Makanya itu, Pak, jangan kita sekedar mengambil tanah, pangkatu tu kacoi-coimi. Mala tauwe, mala toi tanah. Nappa narempe, pada ku maggoli. Padahal di situ penting untuk didoakan. Itu. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu wijai, Pak. Yakkaresongi memang patu. Aja tassisi laluangi itu yasengi wija-wija. Nah, kalau maksimal usaha kita, insya Allah akan juga mendapatkan hasil yang baik. Ya. Jadi, usaha itu kan tidak akan mengkhianati, ya, hasil itu. Ya. Jamaah maulid yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, termasuk tanra pappuji ko Nabitta, iyanatu engkata simata massalawa lao ri alena. Ya, jadi ko yasengngi aleta mappuji ko Nabitta, engka laloki pamege salawatta. Salawat kepada Rasulullah. Bagaimana cara kita bersalawat? Engka sahabat riolo makkutana, makkedai pakkutanana sahabat e, "Ya Rasulullah, kaifa salatu alaika?" Pekkogi carana to massalawa lao ridi, e surona Puang Allah Ta'ala? Makkedai Nabitta, "Qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad." Bacai makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad." Jadi, iyaro pappagurunna Nabitta nakko meloki massalawa. Nah, pertanyaannya adalah, de'toga nasala-sala iyaro salawatta ko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad"? Engka Sayyidinana. Jadi begini, iyaro Nabitta marissengeng makkeda tau tawadu taunna, tau mappakatuna ale. Jadi itu Nabitta, Bapak Ibu, de' nengka napacora-corangi ritu abbatirenna. Padahal abbatirenna Nabitta ko Mekah itu tingkatan paling tinggi, Pak, di kalangan Quraisy pada saat itu. Seandainya ko tana Ogi monro Nabitta, arung matase iyatu Nabitta, hadirin hadirat. Itu level paling tinggi itu di kalangan kami, orang-orang Quraisy itu. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Tapi de' nacora-corangi. Dan itulah namanya tawadu. Iyapa tu yasengngi tawadu tauwe, yakko engka wedding yappacora-corang, kemudian de' riappita-pitangngi. Iyapa tu ko de' metto gaga mengkaiki nappa tawadu, de' je na tawadu iyatu tau caumi. Tau caumi iyatu. Aga lo pacora-corang, de' gaga. Nabi, hadirin saya muliakan, orangnya cerdas, orangnya pintar, orangnya berilmu, orangnya memiliki derajat tinggi di kalangan masyarakat, terhormat. Tapi Nabi pada saat itu dia tawadu, mappakatuna ale. Jadi, ko engka pole kalangan bangsawan, katakanlah di daerah kita misalnya, keturunan arung misalnya, pejabat tinggi dan seterusnya, tau sogi, tapi dia tawadu, itu aslinya. Aslinya yaitu yasengnge tawadu. Itu yang penting. Nah, jadi Nabitta nasaba tawadu taunna, tempona itanai makkeda pekko carana massalawa ki ridi surona Puang Allah Ta'ala, Nabi hanya mengatakan, akkeda bawanni, "Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad." De' nakkeda sayyid. Nah. Tapi nasaba idi yisseng alewe, rissengngi ritu aleta, makkeda umma ki ri Nabi Muhammad, Nabi adalah orang terhormat, orang termulia, maka de' namarigaga yarei pappakalebbi Nabitta makkedaki Sayyidina Muhammad. Itu ya. Ya. Sama juga misalnya kepada bapak anggota DPRD misalnya, bapak camat. Itu sayyid kan bapak itu. Ditambah jadi sayyid itu, sayyidina itu bettuanna bapak, ponggawata. Ya, ponggawata. Ya. Jadi, de' namarigaga narekko massalawaki itaroi makkeda, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Ndak apa-apa itu. Bukan salawat bid'ah. Amma singka makkedai beda salawata idi semmangi, maka engka sayyidina na. Nah, iya nappagguru Nabitta dega sayyidina. Iya. Apalagi tu iye ulengnge, uleng Rabiul Awal, mega ladde situ mappabidah. Nakkeda de nengka nammaulu Nabi Muhammad. Wow, jangan dulu. Baca jolo hadis. Kalau ada orang mengatakan tidak pernah bermaulid Nabi Muhammad, berarti dia mengingkari hadis. Itu namanya ingkar sunnah. Mengingkari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aga dasa Nabitta tempone tanai, "Ya Rasul, surona Puang Allah Ta'ala, magi tappuasa essona Senin?" Nabi mengatakan, "Zalika yauma wulidtu fihi." Hari itu saya dilahirkan. Berarti mammaulu Nabitta. Magi nammaulu Nabitta, syukur nasaba jaji essona Senin. Kita ini kenapa kita bermaulid? Kita bersyukur karena engka Nabitta lahir okko lebo'na lino. Dan hebatnya, namo tania selleng yakko mammaului lolongeng barakka. Saya ulangi. Namo tania selleng yakko mammaului lolongeng barakka. Contoh, Abu Lahab. Abu Lahab itu, Pak, tempona mate, banyak orang-orang yang melihat di dalam tidurnya itu bertemu dengan Abu Lahab. "Abu Lahab, aga mulolongeng ri munri matemu?" Makkeda, "Iyaro naisseng iya ulolongengnge, setiap hari Senin iparingengi paccallakku sampai hari kiamat." Magi? Nassabari pura mammaului kasiseng. Tegi mammaulu Abu Lahab? Tempona jaji Nabitta, tempona lahir Nabitta, engka atanna itella Suwaibah. Iyaro Suwaibah makkunrai, iyatonaro matu pertama tama selleng nappa, senna, alena ritu pasusu Nabitta pertama, itu Suwaibah. Datang Suwaibah, "Abu Lahab, jaji nureta." We, salama lempuni nureta jaji. Begitu gembiranya Abu Lahab, jaji Nabi Muhammad, langsung dimerdekakan itu Suwaibah. Pajai mancaji ata. Dengan itu diringankan azabnya dalam kuburnya setiap hari Senin sampai hari kiamat. Ini bukan orang Islam. Tania selleng Abu Lahab. Maga naro kira-kira yakko selleng memang mua namammaulu, maka lebih banyak lagi keberkahan yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah. Kemudian yang paling penting kita juga ketika bermaulid adalah bagaimana kita mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari segi akhlaknya, ya. Engka ceddi ampena Nabitta sangat luar biasa. Aga iyaro? Matanrei penghargaanna okko padanna rupa tau. Terutama perasaanna ritu rupa tauwe. Iya. Tega buktina? Engka nengka Nabitta ibawangngi ritu itiwirengngi anak-anak biccu okko sahaba'e. Saba' iyatu riolo Nabitta, yakko engka anak-anak madenni, ya, madenni-denni mupa, itiwi iyaro anak-ana'e lao ri Nabitta, nappa idoangngi. Makanya itu biasa ko engka tau, yangga itu panrita, kita itu bawa anakta di situ. Tabe Pung, mohon didoakan, ya, mohon didoakan. Ye, itu sama dengan Rasulullah. Jadi dihormati ero to panritae, ibawa anakta. Tapi ini salah satu tips, yakko meloki pancaji anakta magama, termasuk itu hormati ulama. Tapakalebbi to panritae. Muliakan ulama, insya Allah anakta juga nanti bisa menjadi ulama. Tapakalebbi aja lalo takkeda-kedai ulamae. Apa engka tu makkokkoe nakkeda-kedai ulamae. Apalagi ko Facebook e, tania pato. Biasa to panrita nakkeda-kedai lewat Facebook. Makanya ada ulama mengatakan, yakko dalam di Facebook, jangan ki debat dengan orang seperti itu. Nasaba biasa ko Facebook e, tau deni semangajie, we, pada ko panrita loppo nakkeda-kedai ulama e, nasalahkan ulama e, padahal mo mangajie de to dissengi. Jadi ko Facebook e aja bawang natalayani ko engka manu. Ya, Pak. Wedding jaji ko sosiolo mu Al-Fatihah siladde to baca. Apa itu makkokkoe tau e macam mana makkomentar? Macam mana? Apa de to ritai? De to ritai. Jadi ko Facebook e aja natalayani ye. Percuma cappu mi kotai. Percuma saba de to nisseng kasi. Makko metto mi pemahamanna. Dia tidak paham dalil. Tidak paham ayat, tidak paham hadis. Jadi rogi ki. Mancaji tokki tau matongko. Ya. Jadi itu Bapak Ibu saya muliakan ya. Ya. Jadi Nabi itu itiwireng anana. Tempona naefa iyaro anana'na, ana'na sahabae, we, teme. Teme iyaro anana'e. We, marica, marica nono iye baju Nabitta. Engkani indo'na lari taposo-poso. We, kasi maneng ke mutemi surona Puang Taala. We, kasi lo mesti nambah. Makkeda Nabitta mahalang-mahalang. Pelan-pelanki, Bu. Aja kasi tapakkoro anana'e, tassekke matu pineddinna. Itu lama baru bisa sembuh itu. Iyapa naseng iye bajukku e, iyako purani ubissai, purani usessa, utaro Rinso, molto, selesaini persoalan. Tapi ko atinna itu anana'e tassekke, matanre, ya, mariawa ko siminggu napasau iyatu. Itu kalau hati orang itu yang sakit, itu bahaya. Makanya itu aja lalo tamalomo lo atinna padatta rupa tau. Iya. Nasaba iyatu ko pura malo atinna tauwe, namu mole tu de'to napada biasa. Ampe tu makkeda to riolota, namu mole bukku toni. Bettuanna de'na pada iyatu. Tette nengka makalallaing iye. Nah, itu ya. Nah, jadi narimakkuannanaro aja tamalomo ya loi perasaanna ritu padatta rupa tau. Itu Rasulullah. Bahkan ada lebih hebat. Tania bawang rupa tau napakalebbi ritu Puang, Nabitta. Namu olokolo. Namu olokolo ritu napakalebbi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Engka nengka sewa wettu iyaro engka cokinna Nabitta itu tuli naparakai. Jadi Nabi itu juga senang dengan binatang begitu. Ada yang mengatakan, iyaro jubana Nabitta napalennai, menre koro cokie matinro. Ka biasa begitu. Palenna-lenna ero pakeatta, menre koro coki matinro. Na iyaro wettue jubana Nabitta melo napake. Lo mappassempajang. Nata meloni tang wettue, de paje natalinga cokie. Wah, terpaksa ritu male goncing. Nagoncing sisengngi maccenne koro sideppe'na cokie, nappa nala nakka iyaro bajunna Nabitta sehingga dena terganggu tinrona iyaro cokie. Luar biasa. Iya tosi di kira-kira. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Iya kongka jilbab sisesata. Jilbab sisesa. Meloni lo mammaulu, engka tosi coki, monro matinro koro. Kira-kira aga tagaukeng, Ibu? Dena, narasi sepassering. Polo tellu passering. Engka coki maka kalasi. Kilo mammaulu ke matinro koro. Wamba siseng nasa. Jadi itu luar biasa, Pak. Jadi tabe hargai perasaan orang. Tadi disampaikan Bapak Camat bahwa pesta demokrasi di Indonesia tidak lama lagi. Nah, itu hargai orang, ye. Ko padangka calonna tauwe, hargai. Mencalonkan diri orang, hargai. Dena marigaga mappromosiki kampanye, tapi jangan apa, merusak nama orang. Silakan balui balutta, tapi aja tasolangi baluna tau. Ya, aja. Promosikan, saya nanti kalau naik begini, ya. Silakan, ndak apa-apa. Tapi aja ijatuhkan tau laingnge, ye. Nah, itu ndak bagus. Ya. Kalau ada pilihanta berbeda, itu wajar itu. Ya, wajar itu. Ya, ndak apa-apa. Dan itu hebatnya, di situ seninya. Apa iya ko pada-pada manengngi pilihatta, dega senina tu. Dega senina. Tapi itu kita hadapi dengan baik, ya. Tentu kita juga bercermin pada kepemimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada yang penting kita lihat pada diri Rasulullah. Karena begini, 100 tokoh di dunia diakui kepemimpinannya, yang paling hebat itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari 100 tokoh yang diteliti itu, Nabi berada posisi pertama. Apa hebatnya Rasulullah? Karena Nabi memiliki Al-Amin. Apa itu Al-Amin? Isalewangi. Terpercaya. De ribata-batai. De to ranggasela. Itu Al-Amin. Jadi salah satu resep kalau kita mau sukses dalam memimpin adalah miliki jiwa Al-Amin. Makanya dalam Al-Quran juga itu dikatakan, kalau kita mau memilih pemimpin, dua mesti nabolai, Al-Qawiyul Amin. Kuat, kuat ilmunya, kuat energinya, kuat pengalamannya dan sebagainya. Kemudian yang kedua adalah Al-Amin, harus terpercaya, jujur, malempu. Tapi lempu nabolaiye pemimpingnge harus lempu tongeng-tongeng. Nasaba itu lempu tabbagi tellu, Pak. Engka lempu balabasa. Biasa ki mita balabasa, Ibu? Balabasa. Yang kedua, engka ritella lempu pabbecci. Yang ketiga, engka ritella lempu kandau. Tellu. Aga yaseng lempu balabasa? Dan inilah tipe lempu balabasa yang penting untuk dipilih sebagai pemimpin. Lempu balabasa. Yaitu lempu balabasa, yakkatenni togi, yallappessa togi, tetap malempu. Bettuanna ada namu de gaga tau tetap malempu iyatu. Mu de ga mawasi, ne mu de ga pantaui, mu de gaga jagaiwi, tetap malempu iyatu. Lempu balabasa. Yakko engka tau mancaji calon, nabolai lempu balabasa, dukung orang itu. Pitte. Karena itulah nanti akan mensejahterakan masyarakat, insya Allah, ke depan. Yang kedua, engka ritella lempu pabbecci. Aga yaseng lempu pabbecci? Iyatu pabbecci e, biasa ki mita pabbecci, Pak? Tulu. Yakko yakkatenni mupi wali-wali, maka lempu. Makani malempu desa, wih, malempu. Sisenna yallappessa seddi, weh, sijemmuni. Berarti iyatu tau makkuero, iyami namalempu ko to sibawa mupa. Lengah. Kapan kita tidak lihat, ai, nasolangiki. Alena moto tu matu makkeda, "Pong Aji, engka tu HP tai, parakai." Ya, alena malai. Jadi itu, ya, iyami namalempu ko engka tau mitai, engka tau jagawi, engka tau pantaui, engka sibawangi, tapi ko jokka rialeni, dena. Nah, gitu lempu pabbecci. Yang terakhir, ini yang paling bahaya. Lempu kandau. Aga yaseng lempu kandau? Iyatu kandau e megangi jekkona na lempuna. Bettuanna yakko berlagai, ya, mapperangi, ai, cedde ladde mi lempuna itu, megangi jekkona tu matu. Yakko engka makkura jalata, paddeppe ko bolata. Nasolangi ti mutu baineta nala tu. Ya, tuli lo manakkar-nakkar baranna, alena pale malai matu. Nale benena tau. Ya. Jadi itu hadirin saya muliakan, lempu kandau. Ya, aja lalo tapaddeppe ko lempu kandau mi nabolai, nabolai tau tasseddu pata. Yang penting adalah lempu balabasa. Itulah yang dimiliki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kepemimpinannya. Sebab ko malempu tu pemimpinnya, sejahtera kehidupan masyarakat, insya Allah. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, saya kira itu yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah. Amin. Alhamdulillah alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suman, amin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada was salihin. Allahumma ighfir li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma astur ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jubur ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.